B2CB lagi rehat sejenak menunggu personel melebihi Bapak Andit. Posisi di bela Bapak. Pakai yang mah pakai gimana stand gitu. Oh, tembus saji kak. Pokoknya nanti akan wae tadi ngerekam. Dia nggak aja di hati heula ngerekam. Kerak 2 video. Pak Yos. Mau dulu nih masih batu ini. Yos. Wah, sekarang udah enak. Sip.
Belok ke kiri asal mah. Asal mah kali itu. Kayak nanya ke sadi dia. Biasanya lah mau nanya ke daerah jauh dia mah nyasar heula. Orang tara milu masalahna mun silaturahmi teh. Kiri kiri. Kiri. Ya, selamatnya Sabria. Mayos. Pada doh. Pada lengit. Pada sih. Sudah di lengit. Waduh, hilang. Mau pulang sekali dia ya? Enggak, masih di belakang. Tadi teh waktu Masih di jalan ke sini, dia berhenti di warung. Oh. Oh lah. Harusnya kan cepat, kita kan lama tadi di gang situ kan ya. Iya. Ya dia kan pokok ke saya pelan-pelan gitu. Apa nih? Kalau sebentar kita di depan lumayan. Ambil. Terus halus jalannya tuh. Mantap. Jalannya mantap. Jalannya mantap. Komedi. Untung pakai ini, pakai seli. Terus. Harus ditanggul kalau itu. Nggak bisa. Benar ya tapi. Jalan deh, Pak. Wah, Yuk, terus. Wah. Kalau ngawantir itu mah benang. Ini aja susah. Wah. Bisa. Lu ngawantir lu cari aman. Ngawantir lu mah bisa. Makadanya mah bagus. Aduh. Buset. Jalan lain itu. Mantap. Gua. Terus istri mah ke motor kali. Gampang. Tuh mau kali. Aduh, Di jalan kieu euy. bener-bener terjal. Jalan kieu. Ambil batu. Kirana jeung saha? Lewatin. Lewatin airnya.
Mantap, terus sip. Aman. Melesetnya di bawah masih rokok. Aduh. Wing. Siap. Wing. Terus. Salah jalur. All ready? Yes. Sip. Ayo. Wah, nggak ada yang kuat. Tahu. Kebanyakan. Kita sekarang ada di lokasi Puncak 2, Desa Hambalang. Kita mau ke puncak. Desa Hambalang, Puncak 2. Oh iya, oke siap. Sedang rehat. Siap nyamper gitu terus bawa sepedanya bawa ke mobil ke sana parkir di sana. Naik. Ini naiknya genjot apa naiknya pakai angkot apa? Ternyata naiknya pakai angkot. Terus ke kanan dari puncak pas itu turun terus ke kanan ngambilnya. Ya. Keluar sih itu apa? Kendor ieu na. Kendor. Manas. Ya. Sip. Limited edition. Keluar. Tumpuk. Mantap. Sip. Kalau kira-kira ragu, jalan tadi lagi aja. Enggak itu tuh yang kodok pisang tuh. Oh, Bisa. mantap. Nih view-nya seperti Kaliurang. Kaliurang Gunung Merapi. Wah, mantap. View-nya luar biasa. Iya. Kita ambil foto dulu, berjajar sini.
lempar Den. Lanjut Bang Din, lanjut Bang Din. So tahu. So tahu. Coba gitu. Wah, dia ngebit apa nih? Mantap. Hah? Jadi nanyak-nanyak jalannya nggak ditutup semua. Oh itu nanjak parah, nanjaknya parah. Balik deh, jatuh juga. Oke langsung. Ya, hari ini hari Wang. Ya, berhubung mendung jadi hari Deung. Padahal tadi kalau lempeng nggak belok sekali udah sampai. Oh, hadiahnya. Biar ada keseruan kali. Iya, pas kali itu. Hadiah kan? Kali kurang.